Sub-zonal chairman, officially officers, executive engineer, ZDO, and all administration officer. Borokno belai khe hambai rio. Takhukrok, tini bo sal onek tongthokmani sal. Development kake bole? Development chwng manwi, chwng vote rio, misil thango, program khio, arpho chwng development maya. Karon tini bo Kosom Tiyari Panchayat, ba chini Kala Deba, bodi jagao omo hai office kwrwi, tini omo hai office kwrwi hinkhe boroni rang phainai ba. Sorkar jeta central government ni chini state ni public no je public development funding je rang rimani abo through the office ya through the administration officer, aboro dingkhe chwngno development khlai. Haiphano chini oro kuno office kwrwi.